Wing wing. Nah, zaman corona begini nih, nyari duit susah amat ya wer. Kerja diberhentiin, dagang dibatasin lah kayak main warnet, BLT kagak dapet, manaan PPKM diperpanjang lagi, udah kayak STNK. Dia mah enak yang bikin aturan ada gajinya. Lah kita yang rakyat jelata ini, dah, nemu duit 5 juta enak kali ya wer. Lah enak lah ing. Gue bisa beli ini, beli itu, makan ini, makan itu, kayak orang-orang. Lah, gue lu kagak bagi. Tenang aja lu, Wer. Nah, gue bagi cepet. Lah, kagak bisa begitu, Ing. Kita kan berdua. Masa gue lu bagi cepet? Bagi dua lah, biar sama-sama rata. Lah kan gue nemuin, Wer. Tapi kita kan temenan dari masih dalam perut, Ing. Lah, duit mah, Wer. Kagak ada temen lah. Lah, lu begitu, Ing. Jangan sampai pertemanan kita pecah nih gara-gara duit nih. Lah. Heh, bocah lagi pada ribut. Jadi begini, Mang, kau ingin nemu duit 5 juta, masa sih dibagi mencepek? Lah emang, Ing? Iya, Mang, kan saya yang nemuin. Lah kagak boleh begitu, Ing. Duit kan temen deket lo. Lah bagi, reda sejuta. Nah, ini gua sebagai amang terbaik 2021, kudu dapet jatah. Tenang aja, Mang, teramang saya bagi 200. Lah kagak bisa begitu, Ing. Dulu kan lu gue ngerawatin dari masih kecil. Gue nyebokin, gue yang matiin popok. Masa gue dibagi men 200? Udah gigi amat lu. Lah duit mah gak ada saudaranya, Mang. Oh, lu begitu, Ing? Jangan persaudaraan kita hancur deh gara-gara duitnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ustad. Hei, ada apa ini ribut-ribut? Jadi gini, Tad. Toeng kan nemu duit 5 juta. Masa saya sebagai amang terbaik 2021 dibagi cuma 200? Apa benar itu, nak, Toeng? Iya, Tad. Sungguh terlambat. Kan saya nemuin, Tad. Terserah saya lah, mau bagi berapa kek. Wah, pas sekali. Ini lagi nggak punya duit. Lumayan buat belanja. Jadi gini, nak, Toeng. Barang siapa yang menemukan duit jangan langsung dibagi-bagi. Gak boleh nanti jadi dosa. Masuk neraka? Mau nak Toeng masuk neraka? Kagak mau, Tad. Lebih baik diberikan ke musola-musola terdekat. Biar nanti diumumkan. Siapa tahu masih ada yang pemiliknya. Nah, Toeng paham kan? Paham, Tad. Kebetulan saya ingin ke musola. Apa Natoing ingin menitipkan duitnya? Coba sini uangnya, Natoing. Lah kagak ada, Tad. Kan cuma menghayal. Jadi duitnya tidak ada? Kalau mau duit, kerja. Jangan menghayal melulu. Kerja, kerja, kerja. Gagal sudah mendapatkan uang. Sungguh tertipu.